менің тағы бір айтып кетейін дегенім, аққуларға мына өте көп аққулар бұл киім кигілері келмейді, қиынсынады, ең бірінші киімді кемпір боп кеттік, ол деген дұрыс емес деп қиналамыз, ыстықтаймыз деп. Иә, бұл ғасырға деп жаңағы елек көп шетелдіңге електеп кеткеннен кейін, бірақ аққулар сіздердің жүректеріңізде мөр бар, ұстазымыз қалдырып кеткен, одан имандылықтарыңыз бар, сіздер халықтың адамысыздар, халық жетелейсіздер, бұл азынаулақ қана уақытша келген ғана бір ауыртпашылық шығар, бұл да өтіп кетеді. Біздер өзіміздің ата бабамыз салып кеткен салт дәстүрге біздер қайтадан оралып соны бекітуіміз керек. Біз әр аққу киініп Қыдырәлі ұстазымызды сіздер бағаласаңыздар, қадірлесеңіздер, сол кісі бастап кеткен ата жолды ары қарай дамытуымыз керек біз.